Da muss ee feststellen, datt d'Stad Lëtzebuerg, wat jo awer keng aarm Gemeng ass, a jiddereen ass d'accord, datt d'Stad Lëtzebuerg als Haaptstad muss méi Recettë kréien am Verhältnis wéi aner Gemengen, mee d'Stad Lëtzebuerg huet, wann ech gutt mech kann erënneren oder gutt informéiert sinn, iwwer 800 Milliounen op der Reserv leien. Dat heescht, d'Stad Lëtzebuerg ass jo awer net schlecht drun an huet genuch Sue kritt, fir och hirer Missioun als Haaptstad gerecht ze ginn. Mee no dëser Reform kritt d'Stad Lëtzebuerg nach 9 Milliounen derbäi. Da muss ech awer Froe stellen, wa mer vun Ëmverdeelung schwätzen, an de Kolleg Gilles Roth huet virdrun hei geschwat an huet de Gilles Fernand net genannt, mee och eng Gemeng Mamer, déi finanziell ganz staark do steet, kritt bal zwou Milliounen iwwer dës Reform bäi. An och eng Gemeng Hesper, déi finanziell gutt do steet, kritt 3 Millioune bäi. Dat heescht, hei kréien also Gemengen, déi finanziell ganz staark do stinn, kréien hei nach Suen derbäi.